Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponika. Tribal unity long live! Tribal Denarong along APHLC Saihem Kangpupon. Normati constituency Denarong along APHLC Saihem APHLC Meipu Jones Ingti Kathar Ari Dengpen Ingpupon Tanglu. Bangso Kangpupon along Jai Kathar Pen Perangkyangno Lam Theke Jaipona Tenki Non La Bangso election along si Ing Hoi Kep Kechi Aphan Kepek Mati 10 seats open for all Lasoka Patini Mati Radatum Chekroy Dunde Mapu Angdung Kiti Mati finalist Polapen Jongsi ing hoi kep kechia so aphan kepek det puke KARBI atumta kroy krediaji lasi ing longarat atum 55% dolangta EPHLC aphan nang pidun pet popusi ning theputa jai kathar pen jaipon la election fan ka chisik gisi la pen ke la itum autonomous state ke hang a boy ki pi thegia phan la pen 6 schedule kapang tang thegia phan akam ki claim gi phan si nelitum pi ni dak no mati den arong along Hitiang bong nelitum office in pulo APHLC office labang so office to kala ke election of panchot kalilo dover po la dake isi unit office ke dover po APHLC non pona tumla MSC election bangkon bak cepate dun ni tum ke cepate dun petji ka cepate bangke cepate dun petji la cepate dun perang bong along pen ke la ke chetum do ke chetum amen than long le det lang bang BJP tum than thedet la posi BJP Congress tum da than thedet lo he la posi ilitum ke hai kadove hai thori po bange pun un e nelitum bange greener ke ba ke hai ji pusi ni tum matha la pen ke eson ni tung gi pukang tung mangke la bangso election ke la ke ilitum phan la government India government Assam government tum approval nang hang la long recap ke che tum han ke jor che ho dai ko ilitum KARBI ANGLONG kalidet pe he Loteng lote siksidula teng lote lake tribal area ka lidet po ke halake MSC si tribal kali polote lake tribal area kali lo halake siksidul ta lidet po lasi itum adet bang phan ki pi long recap la chekroy dun ma rata tuma chekroy dun dema pu si labang so election along si finalize ke enpo lage approval ke na dengan tenon non phang ang ton cepate dun ipla bu cepate dun lapo lage kotha nai aro iblak la kachar juya kam da velo tu cepate dun lapo lage amande cepate dun de hala longri ka chujor kam chiplang dun det pokente la hello nilitung ka chinia tengke jongsi dei KARBI atum an la pen inglong aratum anta adet bang phan pidet nahi po bange injun takroy crazy gadi la sinili tum ka chini ke KARBI atum ban inglong aratum 55% dolang la si la 55% ke ilitum long si ajakong nang pidun pet po si ni tum ningi the la pen la tum nang pita nang pidun pet po jokta lage si pidun jipu pupedet lo la chi bang phan pidet nang po jokta chekroy kre lo kente la si hala BJP tum long Congress tum long ke do tun ta hedi ka chipe amendment chipe klang sak hai he pu chod na lo vote an ke neli tum phan sinang pidun at pu alam duk la thuke Kedamtang Niphai Troxy Arni Mohamaya constituency dong mukak along tami APHLC Saihem ingpupon lu lapen pinile thota Denarong along ingpupon thulo Bangso along penang an APHLC aphan ke kroyara datum chetong dun Kothalguri along International Women's Day Catalan pon Thereni Phainiar Kep Arni International Women's Day Catalan along pacheton dunsi Lakhakre Troxy Socheng Dhenta constituency angkang arlo Mohila Morcha tumen patir piponsi Kothalguri pathu aklam along International Women's Day talon pon Bangso mayalong ake haipi sangpi samiliti mungpi maiche pahem phuponsi kecheng pen ki jodan ing samjen pen mai chari ponlu Bangso mayalong sangpi samiliti mungpi maike phalam the jaiponsi Beti parhau, beti bachau pualam thepi en pon pen, penang an so arlo atum, aprang kengkam kachejor pon thek jiaphan, jethan chimun pon. Labang so mayalong alohiaman pen, sangpi kacherong pipi, local MSC, EM KARBI ANGLONG Autonomous Council, sangpi Promila Kilingpi, Vestis Joint Director and Writer, sangpi Akoni Devi, National Women's Secretary and Professor, Bronson Terang, VDC Chairman, Sem Inglek, Mondal President Lapen, Anparta, Ongdong, Abang Phubang Phiatum, Alohiaman Pen, Chetong Dun.
Mayalong local MSC sangpi kachirong pipi kaningje pona tengke arlok paching thurji lapen hawar pa klarji pulotangte suar lotumta keklem kedam angring isi kedo akenang son bangso long nehin penta kai ketan nang cherap chito dunjia phan do lapen doverji bangso joknon ke wangji Karbi Anglong Autonomous Council MSC ang hoi kelik along puthot chepate dunvek poputa berta rebdun long Rongmong wepen Jona Singh Tiso Karbi Anglong News meeting puthak la puhatlo pini bangke International Women's Day lalo la sindak tum suceng hanta sorlo tumhan ni si paching tuji alang tumhan si budai hem do berlom te alak masih lahai lang di tumhan si ninge parong lang di tumhan ninge parong paching tuji son se pini la so sorlo arani lahai ke paching ni la so puthak si pini lang di tumhan le sorlo amai lo la kibi non next tamen ni non ke bang bom sorlo ke ba election puthak tamen ni hin pa ta chepate tempo ni hin pa ta ket bang nang pil tan ke ni ta en lun po la persila na pa hai ji pa he ke rata tuman sal kala rata tum jong se ne pan ani nang dok pa support tang ke ni no support pe tang ke la pe sini na tamen nang lihin Karbi Anglong ari soejang Assam tet asat lang ki untang atum boreng ang hoi non puanta Karbi Anglong Autonomous Council atum kipi perek ajok pherang ke amai kang nipon Thereni phainiar kep arni volong komaji richo hidi jirsong club along anar lopor phai baji kroi hinia por malom all Karbi Anglong tet employee association atum pen pherang ke amai kang nipon Bangso pherang ke amai along tet employees association mepu longsing ingleng pen kaning je pon ke kedam tang suri hinira ingkoy aning kan pen Karbi Anglong angkang tet asat lang ki untang ari soe jang atuma phan than bang ang hoi ke papleng je phan choning rialo hanglu bon sitami ningkan hini pleng det aphitami boreng ang hoi non puanta ke pek pedet ajok pherang ke amai phanang kok loputa mai phupen ningje pon Puthot may pupen kaning Jepon ke kiram tang penang an arni pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang labang sovoreng ang hoy nang pipo mate appointment nang pipo pu bonta non puanta pipedetlo lasi alang litum pen ke jong pon ke non election aprang mate thereni phain kora pho aprang appointment nang pinangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan choring ripon lo Havar ke hat pen Sivoram Kro Karbi Anglong News Analitum alang tuna council hin pen la education department ahin fan pachini si tum kadu ko la non on verification ke tang candidates to fan ana banke selected merit list banke la march cheklo 15th aprang 15 march aprang alang tum pen merit list bank na paklang pi ponang ko bosili tum pen chuni rilo la si chethana mote la puson advertisement pume ni pu lam ta dopiklang je permanent post hala so hot nilepu nili di paklang cheng ko sineng chicho second advertisement dotula di paklang cheng bang nilipu first advertisement of regular post abang ke 81 second advertisement pichuli lo second advertisement hot bang ke konlo 76 post rang itu paklang kilo 76 post labang ke 24 August 2021 Ani silang itu labangso advertisement pichulo. Lapen labangso advertisement pidet pen sedami kado we chilo bruno lata documents verification datang lab. Lapen angko anglo mangko isi advertisement dutula labage 35 post do permanent post. Hola hai setami documents verification interview kado we datang lab. Lasi nirtum kalakha pona tengkulo ta Karbi Anglong kang pilo non an. Total permanent post for lower primary TET teachers abangke 192 post an paklangan mate pharoi sira sirke kebra hini an post paklang tanglo setami pini arianta labang soang bong ban inut aphanta appointment detected nasile himpen tase kopi posila anang pa chong hongra ma kopi silang letum ke matha pensili tum hala pu anang pang hongnangara ma labang solam sini tum kachini gangtung tase pini golongan lidam pen alang itum kisung alam nang matha pen beda de pin pen mopen itum tipu ponat ateng apora teng pen itum
KARBI ANGLOng ang kang arlo along debt qualified candidates at tumhan the documents verification kitang tang unopposed upon PDRDP penal council election of rank abang ke ajat kan sita menale tum appointments upon lapo position tum hin pending thilo